Curiosa kai surprise sonas et por poloi. La informoi che Limo, la cefurbo de Peruo, estas urbo en kiu ciu pasce eblas renkonti spuroin de poleco. Tio estas ne nur stratoi, historiei construajoi kai monumentoi, sed ancau muraloi. Tio estas murpentrajoi. Tio el 2010 omagis la 200 naskic datrevenon de Ernest Malinowski, dank al kiu la lando ricevis fervojon. Gi troviras proxime de Museo de Scienzo kaj Tecnico, portanta la nomon de Edward Jan Habich, kaj estis inaugurita lau la iniciato de la Nacia Ingenieria Universitato. Tiun altlernejon establis kaj estis gia unua rektoro Edward Jan Habich, kaj juste Edward Jan Habich estas la heroo de nia hodiaŭa felietono pri koninda polo. Li naskiĝis en 1835 en Varsovio en la familio de fiskoficisto de la Pola Reĝolando. La lernadon en la lasta gimnazia klaso ĉesigis lia vangofrapo celita kontraŭ rusa instruisto. Post kio li povis fariĝi sole sacerdoto aŭ lernanto de militista lernejo. Lia patro direktis lin al Peterburgo, kie en 1954 Edward Jan akiris diplomon de artilerio oficiro. Kun la tempo fluo li konvinkiĝis, ke ne interesas lin militista kariero en la cara armeo. En 1858 li forveturis al Parizo por studi en la supera lernejo de pontoj kaj vojoj. En 1863, ne transpreninte ancora la diplomon, li revenis alla lando exinte pri la explodo de la januara contra uzara insurrezio. Ligita con la comitato della Pola El Migrintaro, Habich ricevis la colonelan gradon della insurgentei trupoi. Post la falo della insurrezio, jam kiel insurgenta commissaro della nazia registaro, li ancora udum quelca tempo, con sindedicio cae enorma organiza talento, occupigis pri la nutras provisoi por saviginti insurgentei gruppoi. Post la definitiva malvenco, somere 1864, Habich revenis al Parizo por transpreni la diplomon. Tie li sekve laboris kiel profesoro kaj rektoro de la supera pola lernejo, per edukanta multajn talentajn junulojn, kiuj sekve kun sukcesoj estis akirantaj diplomojn de la francaj kaj germanaj altlernejoj. Tiun postenon Edward Jan Habich plenumis ĝis la renkontiĝo kun Ernest Malinowski, genia konstruktoro kaj organizanto de la socioekonomia vivo en Peruo, kiu venis al Parizo por serĉi fakulojn por la formiĝanta perua administracio. Ĝuste li sukcesis logi ankaŭ junan polan sciencistoon por scienca laboro en Limo. Comence Habich estis la tiel nomata registara ingeniero, inspectanta diversen publicain laboroin. Li interalie inspectis la reconstruon post la tertremo de la urbo kaj haveno en Arica, projectis irrigacian sistemon en la suda parto de Peruo, kaj plu construis la urboin Ilo kaj Moquegua, sed tio ne estis la solaj okupoj. Jam dum la unuaj du jaroj Edward Jan Habich prezentis al la perua registaro projekton pri kunordiga centra konsilio de la korpuso de la registaraj inĝenieroj. Post ĝia establo li fariĝis ĝia gvidanto. La alia projekto, samtempe prezentita de Habich, koncernis la unuan en la Latina Ameriko politeknikan altlernejon en Limo. Ambaŭ proponoj estis akceptitaj,
cae en 1873 habich forveturis al Pariso, cun la misio venigi al Peruo altclasen lecciantoin por la altlerneio. Inter ili estis ec quin poloi, inter alie Henryk Babinski, geologo, pli post autoro de la unua geografia mapo de Brasilo, Władysław Folkierski, ingegnero cae matematicisto, specialisto pri meccanico cae pont construado. Władysław Kluger, ingegnero pri meccanico cae construado, famiginta post kiel construinto de canaloi, voioi, pregeioi cae publicei civilei construajoi en Peruo. Edward Jan Habich fariris la unua rectoro de la alterneio, cae estis ce tiu posteno dum 33 iaroi gis sia morto zorgante che la altlerneio rolu kiel grava scienza centro ne nur en Peruo. Al liei imponei atingajoi calculigas crome creigio de la industria chambro cae officeio de mesuroi cae pesoi, astronomia observeio cae geografia societo en Limo. Li estis la cuncreinto de la Perua Minista Legiaro cae de la proiecto pri envivigo de la metromesura sistemo. Li estis experto de la Consilio pri publicei laboroi. Quelcfoie Eduardo Juan Habich presentis Peruon dum internaziei industriei expozizioi, sed ne sole technico absorbis lian attenton. Li interesigis pri la historio de Peruo, gvidante esploroin pri la restajoi de la historia architecturo. Edward Jan Habich postlasis quelcdec scienzein disertajoin, unuavice pri matematico cae kinetico. Li verkis ĉefe france kaj hispane. Aliflanke, leterojn al amikoj en Parizo kaj familianoj en Pollando li skribis nur pole. Li edziĝis al peruanino havante jam 50 jarojn, kun kiu li havis 4 filojn kaj 1 filinon. Unu el liaj filoj, Edward, revenis al Pollando, fariĝinte inventinto cae professoro della Varsovia Politecnico. Edward Jan Habich mortis antau 101 iaroi, la 31 de octobro. Liei sepultei solenajoi ferigis la evento tut nazia. En 1903 la registaro attribuis al li post morte la statuson de la honora civitano de Peruo, cae lian nomon attribuis al la placo ce ciu trovigas la Politecnico. La unua dankas primo de la Perua socio pro la pola contribuo alla economia evoluo de la lando. Estis marmora monumento de Habich en la kvineda treveno de lia morto. Origine gi trovigis en la elita parto de la historia Lima, vidalvide en la basilico cae clostro de Sancta Augusteno. Tamen en lia centa nascic da treveno, ciu coincidis cum la quartcentiarigio de Limo, aldonigis croma omag loco. Hodiau lia monumento trovigas proxime alla pola ambasado en Limo, en la malnova quartalo Jesus Maria, en componita en monumenton de polei ingegneroi laborantei en Peruo.